Hirli agus ag fannach le Údarás na Gaeltachta agus go háirid an Punann Mhaoine Údaráis atá acu go siimplí an talamh agus na foirgnamh atá acu agus banna mo ceist leis an bhí abhret nuáin buchas le dí atá sé críochna agus banna mo ceist go sonrach leis an plán ascríonn as an abhret nu sin agus an teangháil a bhí ag an rainn ó atá ag an rainn ó híomh na féidireachtaí maidir leis an talamh agus na foirgnamh seo a úsáid agus go háirid cuasaí tííochta gur macht. Ada cearnach I méid na bhorgnamh ina numláine atá I Punann Mhaoine Údaráis na Gaeltachta. Is obair leanúnach idir orbit agus comháil Mhaoine atá bun ag an Údarás an Punann Mhaoine atá I sealamh na hagríochta. Tá sé ráite ag Údarás na Gaeltachta lom go bhfuil abhreitnú an Údarás Punann Mhaoine ina áis hábhachtach taide na féidireachtaí a bhaine leis an Punann sna 7 gundaí Gaeltachta. Tá plé bun bhain leanúnach leis na clínt cólachtaí atá ina dionóntaí hena féin, agus a clínt nua atá I géirí spás tráchtála nó teacht spás breise agus iad fás. Níos minicí ná a bhhailart bíonn obair le déanamh organtí mar chéim thosathe do thionóntaí agus bíonn aon chatachas capital le glanna ag bord an Údarás agus chuna cinú go bhfuil na forgantí ag tacht le cuirmí reachtúla tógála agus rialachas. Tá lista tugraí mar fí blina tugraí d'orbertí nua agus caithfar gach tugra cean ar chean a chur faoi bhrád bhórd Údarás na Gaeltachta chun gach deontas capital a cheadú agus iad mar cuid de chlár tugraí a bheith bun as seo go cean roinnt blianta. Tá curtha nua le Údarás na Gaeltachta dom go bhfuil teagmháil leanúnach bun le clínt ratha agus clínt nua Údarás áitiúla sa láithreoirí seirbhísí agus dearthirí. Ba na tugraí sin fad a orbert go céimiúil le dul dro an phróiseas planála agus aon chorlacháin poiblí a bhaine leis an bróiseas sin. Tá abhreanú déanta ag Údarás na Gaeltachta thugraí tógála a déadhrí a thosaú sa gghearrtéarma go dtí féfé sé. Tá chláir inistíochta capital don bhríon féfé cearr aontithe ag leibhéil banistíochtas na Údarás agus tá Údarás na Gaeltachta dóchasach go bhéadfaí chur le seo ag brath ar acmhaní agus airgid a bheith ar fáil agus cead planála agus ceadna eile a bheith áit chuige. Tá tábhacht leis an obair abhreitnithe tá déanta ag Údarás na Gaeltachta mar chéad céimí bhorbert bhún le tííochta. Tá 250 míle euro cadathe ag bord an Údarás d'obair comhleoireachta agus haide I le tííochta orbert I gceantar Gaeltachta. Is cead I principal atá tóca ag an mór agus súil mún le tííochta in acmhaine le cheantar Gaeltachta ar fud na tíre orbert mar thoradh an obair seo I ggófart le geall sealmhóirí lasra. De réir Údarás na Gaeltachta tá an obair leanúnach fós ar siúil ag an bhfoireann leis na geall sealmhóirí ábhartha. Tá mar roinn cuinithe ar an ólas maidir leis an obairtá bun ag an Údarás chun mún na tííochta don Gaeltacht a orbert. Gur míl mágad a socht an reigra ara agus stocha tá an ceisio Harbh tábhachtach nach bhfuil agus tá deisina ionteachta agus féidireachta ionteachta an seo ó híomh talamhdé agus foirgnamh faríor géir faoi Údarás na Gaeltachta ar an gcáncuid ó híomh airgid agus ag gáil siar go dtí inniu agus fiú íle ggóhanna airgid acu I comprád le IDA agus Enterprise Ireland agus mar dúirt seachtá snodaí tá neamhhardáin in áíra a dhéanamh ó híomh an struchtúr agus aspech a hiarlach agus ní féidir leanach de raim mar sin agus géir céim tííocht é gceist agus an talamh seo agus is iontóg go bhfuil an talamh agus na firgan sí acu. Ach tá abhreitnú déanta níos de bhar brú, ba cór go méid sé sin déanta na blianta hain agus fís ag gáil leis an plán. So cá bhfuil an plán in áíra tá dul chun cin ó híomh chorlóirí atá arcaí inis a rís chorlóirí agus airgid agus le 4 milliúna gceist. Tá idir gá chorla idir chorlóirí I gcónaí ach ba cór go méid plán ag an Údarás. Well, look, tá an Údarás ag déanamh a dhíthil maidir le seo. Tá siad dangeháil leis na clínt cólachtaí tá an abhreitnú seo ar siúil freisin tá siad I géirí freisin go mbeadh plán capital acu agus é ceadathe ag an mór. Tá mis géirí go mbeadh ról níos mó ag an Údarás maidir le tííocht agus an obair sin tosaí acu
Tá mé chun mac na bhí dhéanamh ar an gceist sin, sola bhfuil an reachtaíocht, sola hagan an reachtaíocht tríd an dáil, ach an rud is tábhachtaí go mbeadh aghaidh an Údarás casta ar an bhaib seo, measan gur féidirlinn go mbeadh ról lárnach acu is sa láthair tithiíochta sa Gaeltacht agus sa láthair tithiíochta sóisialta agus in acmhaine go háirithe. Har magad is deascéile maithe maithí sin má tharlaíonn sé. Agus go dtí seo tá de bhhar brú an talamh nús agus tá banúán tá muidnan seo i gobar a sláfa chéile sa rasúra i ggéirí a chur anúil an ghéircéim betá an agus chuile cheachtain os cór an chuiste Gaeilge so tá sagan agus níos buchas le dia tá ehret nó críitnithe. So an rud is tábhachtaí domsa ná plán. An rud atá i gceist fí láthair ná tógra pílótach i trí cheantar ceanna bhainsa cear ruúa agus níl i gceist an sin ach tithe in acmhaine tá sin go maith ach tá gá mar a dúirt tú héin tithe sóisialta freisin tá gá le réimse leithintííochta agus ní mórdait mar ar an nua brenn ar na féidireachtaí atá anseo tá labhlinn de regraí agamsa ag chur anúil mar bhí físeach na daoine a thuaidhrón le Údarás na Gaeltachta agus raibh sin Gaelta ar éirden agus chuir siad béim ar halamh ar urgantí ach inis tá gá leis an rialtas agus tú héin mar ar an nua díú ar steo ar na féidireachtaí agus an targad agus na hachanna chuí a chur ar fáil. Look, tá timpeall is cúig beidir sé agaibh déanta agam leis na man Gaeilge le seachtain na nuas agus mé mar ara an céad lá an dara lá gach lá bí mé chuime isteach sa studio TG Car bhí mé studio tuairis freisin né tháinig an ceist seo orm gach in ngach agaibh agus mis anna hásta plé leis bhí an céad cruinú agam le Údarás na Gaeltachta in ngáilimh inné a bhí an cruinú sin gear Tis go raibh an tuachta rais go dtí an dáil ach bhaithe sin an céad uair a bhí an deis agam dul síos agus bhí mé géirí dul síos go lua ach bain níos mó cruinne agam na Údarás na Gaeltachta agus tá is acu bhfuil an tábhar seo anthachta dumsa agus anthachta don rialtas agus bain mé léine ceisna bhfuil leige síos ag muintre na Gaeltachta ag cosmuintre na Gaeltachta maidir le seo sibse agus an tata a chuomh in bhar measc freisin. Tá sé táhachtach rinne Údarás na Gaeltachta anna job monachan agus gnóna an sin sa Gaeltachta cumad daoine sa Gaeltacht ach inis tá sé deacaáil ar fud na tíre but sa Gaeltacht freisin. So tá rialtas a déanamh job ma ar fud na tíre maidir le tithiíochta agus féidirlinn arnáard a dhéarú ar na cantar Gaeltachta agus na deacrachtaí áirithe tá an sin go háirithe teanga agus na féidireachtaí tá ag Údarás na Gaeltachta a dhéarú ar cuasaí tithiíochta.